Só. Ói, Mogor bodola. Añáráre fura diyé de endilla gorí. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mogor céc gorí diyé endilla Arkanor tuáñra. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum. Aijja 13 tarík, 5 mac, 2024. Aijja házir óilam onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Aijja hóbor hoiyúm de diyán rasta loiyóre, ek hotá hoiyúm de, giyói de yíanottún 2 din age Bangladecór rifuzi kemor mazé Bangladecór uggúa Prime Minister A K Abdul Momen hoó de uggúa sófor goijjé añára Ruáingar rifuzi kemor mazé. Toi yó uggúa hon harone sófor goijjé kemor mazé yían hoiyúm. Ar héçe tará ki goijjé, hattú hattú hondilla hondilla intabiu loiyé, yían ekká onoráre kessú buzái diyúm, ar uggúa báiyor kilíf fúnaiyúm. Tóile Arkanor hóbor óilde, añárar Arkanor mazé zennán Mondhúk town asé, Mondhúr hélakar mazé Mog ókkol beggún dái dái giyói de onorá deikkó, giyói de háillar bídiyor mazé aññí hoiyí de asé. Tóile tará fara ókkol eri eri, tará leka leka ókkol eri eri zargói. Ratí degór uzu, aikkafor uzu. Ze elakar mazé tarár, ze tarár zindigi, tarár jan sef tákibo, héndilla zagar mazé tará zargói. Tóile tará zargói de híyan añárattún hondilla mouka óiye en hoilé beci uggúa dhoóñr mouka. Toi e mouka yíanoré hazot golaiyóre añárar kessú Ruáingar báiyain militarir mazé góile de hítara beci ham gorédde dahá zar. Duniya yíanor mazé ó báiyain ek hotá hamor mazé bodola loite hámaka nizottún kessú hóssa gora foré. Mane kessú faite hoilé kessú dite hoó héen hoó. Ó báiyain, añáráre ekkále Moge Arkanor mazé beci zalail. Keén zalail héen hoilé, añára rasta báiyeri Mogfarar muúntu háñçi zailé óddon, ói kola, ói Bangala héen hoitó. Tóile aijja hé zagar mazé zendilla niki 2012 baade lóti añárar górbari ókkol beci fura diyé de asé, e Moge militarir, e Bormar kusála dóri óri. Tóile aijja hétarar bodola lobolla hoiyóre añárar kessú báiyain militarir mazé góile de yíanor mazé añárar kessú kessú murubbi ókkol beci narasi zahér gorér. Aij foijjonto zahér gorér, goijjíl. Toi baade yó aññí hotá idún kiyólla hoóir héen hoilé mor báiyain, etará narasi zahér goillé yó tará ekdin bodola loi onoráre hámaka daháibo, yían añárar Ruáingar fottí ekzonor dilor mazé táka onsa táka foribó. Kiyólla héen hoilé aijja 13 tarikor din, giyói de háilla 12 tarikor din. Añárar Mondhúr hélakar mazé añárar militari ókkole, añárar Ruáingar militari ókkole Mogfara ókkol fura de féler. Mogfara ókkol fura de héçe fúañti fúañti tará hoódde ki, yían onorá fúnile onoráttu nize baze gaa mazé jozba aizagói. Añáttu nizottú kúci lagiyóre hoillagán bicí bóddo giyé aijja. Aññí báiyaindór hotágún fúniyóre, zeén niki añáráre Moge zalail, Moge añár górbari fura diyé de tálla, añára hé bodola loibolla uthí, añára hé bodola loir. Héen hoiyóre añárar báiyainde bídibi gorí gorí hoór gór ókkol fura der. Endilla ekkán bídibi kilif onorá aññí barí gorí dahái ó báiyain. Onorá soó, one ezzon Ruáinga de óile hámaka soó bídibi gán. Tuáñttú hámaka kúci lagibó. Barí bídibi ebbe 2 minit tó fura no táibo. Aññí tuáñráre bídibi gán dahái ó báiyain, kúci lagibó. Aññí bídibi cúru gorí, onorá fúno. Ó bái, sai ammá fura handi do bái. Añára musolman bái, añára zendilla fura diye, añára endilla fura di di soya. Soya gari tari fura da da félai diya. Añára musolman bái ene. Ammá fura handi do soya bái ene. Bídibi gorer de. Soya bái ene do gari diya. Makfara mazé ó gari do, ondi de, ondi de. Ondi de, makfara mazé ondi de, soya, soya. Soya. Soya bái na. Makfara ondi de bái. Makfara ondi de. Soya. Ó bái, sai makfara furi zargói de, makfara furi zargói de, bái, añára fura de félai de. Añára musolman fura de, bái, ain so, so. Soya bái, ene makfara fura di diya. Mondur hárir mazé, Mondur hárit. Mondur hárir mazé soiya bái, añáráre zendilla goijjé, ó bái, ekkale, añáráre endilla gorí diya. Haindahara, Mondur Haindahara. Añáráre ekkale zendilla goijjé, endilla gorí loddo bái, añára yó. So, so. Sailo. Arekka tulo Mondur. Ei, Sudanir fuaindor Mog. Fura dite soiya bái. Allahu Akbar. So. Ei, Mogor bodola. Añáráre fura diye de endilla gorí. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mogor céc gorí zaiyum kintu Arkanot tuáñra. Dóro. Mogor céc gorí felaiyum añára. Incállah. Allahu Akbar. E, bekkúne hoó. Are babare, zilla gorí loi, yattu beci gorí loi, incállah. Takbir. Allahu Akbar. Naraye takbir. Allahu Akbar. Naraye takbir. Allahu Akbar. Tóile ó báiyain, bídiyo eddúr. Añárar báiyainde hondilla gorí nare tokbir der, Allahu Akbar. Bormar Arkanor bútore añárar bafdada ókkole, añárar giyóde nosól ókkole honódin endilla goríyore Arkanor mazé átiyar loiyóre, nizossó átiyar loi Mogor farar bútore góli, Mogor fara fura de félaiyóre deháille héndilla onoráttu asé né? Añáráttu nái. Tóile aññí onoráre bídiyo iín deháiyóre uán buzá de lagidde. Onorá añárar báiyain kissú militarir mazé góille de yían mane naras kalla óila, naras kalla óiyo. Yían de ekkán baháduri ham, yían de ekkán añára bodola lobolla. Añárar báiyain zeéne militarir mazé góille kissú bolazuri gólaiya ar kissú kúci góille. Iín endilla hasot góille añárattún aijja Mogor gór ek kada fura dile ódde ya añárar báiyain iín cóhid ói zaloi goddón, tará dile buz fabo de, añárar bodola añára loi mori giyói. Héen gorí buz fabo taráttun. Hás gorí añáttu nizottú buz fabo de, añárar báiyain hín cóhid ói giyé goi. Héen hoilé óddon, cúddara guli maijjé militariye, héen hoilé óddon. Hé tará ek dinolla óile denát ban lari átiyar búkot loi Arkanor bútore sollíl. Héen hoiyóre diloré buzái fariyum. Taráre mari félaibó, mori zaibói, yián fisá aiyér de. Allaye zodi ki héndilla militarir mazé góille de báiyain, héndilla cóhid ói giyé de héen hoilé, Allah cóhidor rastar mazé lizók, cóhidor doroza douk, jannot nosib gorouk. Héen hoiyóre beci sá beggín báiyain de añára Ruáingga zati ókkole dua gorim tarálla. Hétara aijja ei foran basabolla, aijja ítarare hókumot basabolla honó tará militari óiye de no. Sóiyi onorá bídiyo yián fúnile buzí no faró néki? Hétara militari ónor mosús óilde añárar bodola loiyum. Tará dilor yiánor bútore hotá uáno asé, kiyal goijjó, hétara militari háñs finde dé, tarár hone hone zulúm goijjé dé yián taráttu dilor mazé táibo. Ek din bodola hámaka loi sáribo, nam kiyór no loiyum. Onorá dekíba, aijja muthé Mogoré maredde. Aijja Mogoré, militari mili, Ruáingga militari mili, añárar tonzim ókkol mili, muthé haré maredde? Arkanor bútore Mogé zulúm gorér, Mogoré maredde. Tóile ar din dekíba de, añáráre ze ze zulúm goijjé, taráre taráre maribó. Ek din Arkan Ruáinggar óibo, óibo, hámaka óibo, incálla. Saiyó. Tóile yián ekkán añár torfóttu kúcir mesej hísabe onoráre dilam, hás gorí Arkanor bútore zedún añár maa boin Ruáingga asé, iínolla dua goríyum, hás gorí añárar mujahid óite ar militarir mazé Ruáingga báiyain góille de iínolla óite beggúnolla dua goríyum. Ya aiyí Bangladec refugee kemor mazé A K Abdul Mumen eggúa sófor goijjé de ki hame? Onorá buzó de, Ruáingga asé, Ruáinggar thaigar nái, eén tháro néki? Zeén néki añárar hotár mazé ekkán bosón hoó, zat tákile hoó de bakó táke, héen hoó. Tóile añárar Ruáinggar bútore yó endilla endilla thaigar ókkol asé de, Bangladecór hókumotor uddá girgir hábar. Endilla thaigar ókkol añárar Ruáinggar bútore asé. Onorá sinó de muthé baár decór mazé galsali gorí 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 thiañ hamadde, hórat tuledde, iínoré sinó de lidar hísabe. Kintu lidar híin no. Ze honó ekkán mamlar mazé nizor gaar mazé zodi ke ekkán duk diya foré, héen hoilé muhamsá duk diya foribó, toi hoillat bazibar duk óibo de, matár mogos kútaibo de. Mor báiyain, tóile Bangladecór zagaré endilla gorí report goijjé añárar kissú báiyain de, añárar kissú lidar ókkole. E hókumotottú A K Abdul Mumen eggúa ta kemor mazé zaibolla baddó goijjé diya. Hámaka za foijjé de, endilla dhairek gujja sai maijjé de suri. Hétalla Eggúattún Bangladecór añára Ruáingar refuji kemor mazé sófor ówa foijjé. Yián kiyólla aiccé dé onoráre buzái di faijjí buli acá gorír. Tóile yá ki goijjé, héçe aiccé ki goijjé? Tará manúic ókkol añára Ruáinga gurattú lóti buró foijjonto manúic ókkol lizaiyóre kemp fañs sódde héçe tará boiçók goijjíl. Boiçókor mazé de asé aró oinno oinno tonzim ókkolor báiyain ókkol héndilla zaiyóre boiccé. Yiánor babote añár nizor mukké kessú nohói mor báiyain. Uggúa báiyor onoráre aññí kilip fúnai. Hítara ki hoiyé, ki goijjé, ki goríbou, añárar báiwaye sáf gorí eri buzái diyé. Ei báiwar kilippan fúnaiyum aññí onoráre. Toi onorá to sár hara buzí faribá. Ei hítara ki, yá mumikká ki goríbou dé, ki goijjé yó, ar ki goríbou yó, yián kula hal meli buzí faribá. Onorá kilip fúno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mora duji bái, gom asó né? Hás gorí aijja ekkán beci important kessú voice clip loi onorár muúntu arekbar aññí házir óiyi. Foila sátor mazé aijja zibá Bangladecór Prime Minister Abdul Momen zibá aiccé, tará fúañti zin dhoóñr dhoóñr manúic ókkol aiccé, tará ei kemor mazé visit goijjé, kemor kemp 5 hoó de yíanor mazé visit goijjé. Toi éçe uggúa Moulovi Rahmatullah, uggúa Kukilinga, ar uggúa de asé Nusrullah. Itará ar uggúa de asé, itarár odde beggún muúntu zin boiccé, beggún tarár commander. Toi hás gorí zibá asé, ar uggúa Moulovi Rahmatullah, Insaniyot Atkanul Kamalor channelor mazé hás goittó de uggúa, Moulovi Rahmatullah video mazé uiththó de, íba de Moulovi Rahmatullah. Toi aijja ítara aiccé de, toi éçe de asé kessú itará hoódde añára mane ARSA. Itará kessú itarar loi hotábattá hoiyé, Kukulingar e saidottú kessú tará Abdul Momene kessú sual goijjé. Itará hoódde añára hoódde ARSA. Tuáñra ki? Añára ARSA. Toi ARSA hoóde íbaye ki goré, ARSU hoóde íbaye ki goré de? ARSA ki, ARSU ki? ARSU hon tará, ARSA hon tará? Eén ítarattú sual goijjé. Toi ARSU hoóde íba, mane ódde Bormát asé, eçé Bangladecór kemot asé. ARSA hoóde íba hoçé táke, ARSA hoóde íba Arkanot táke. Toi e hotágan hoiyé. Te ARSA hoóde íba Ataullah zibá hoór, zibá ARSAr commander Ataullah hoóde íba hoçé, íba hoçé táke. Itará hoódde íba mane Bormát, Bormát hon zagat asé. E hoiyére itará mane hon zagat asé de yían añára hoi no fari. Íba añárar loi dahá no goré. Toi tuáñra keén zimmadari? Toi tuáñra eçé táki ki faijjó? Edún ARSA dóijje de, edún giya dóijje de, tuáñra eçé táki ki faijjó? E hoi sual goijjé de hoóde tuáñra tóile, tuáñra ARSA no, tuáñra ARSUr commander zimmadar ókkol, tuáñra hoóde dalal ókkol, tuáñra dalal de yían añárattú aiyé, tuáñra añárar loi yóre misá hotá hoibálla buli yóre, mane tuáñrattú aiyé de. Añára buzí faijjí, ta dhíkka, mane zogói, tuáñralla ar honó hotá nái buli hoiyé de, íbaye bor galai salai bout kotún goijjí. Tuáñra hoóde koumoré zulum goródde, fablikoré zulum goródde, yá bola añára buzí faijjí, iín sáte sáte ítara lekí loi. Lekí lonor fore fore ehón report goijjí Abdul Momene. Toi íbaye 10 minit foijjonto dhíkka zaiyóre mane gorom gorí hoçé hotá hoiyé. Hoçé hotá hoiyé mottor íbaye ehón Kukulinga hoóde íbar dó baade Nusrullah hoóde íbar, ziín niki zaga ókkol asé, zaga iín asé, mane 4 dinor bútore, 4 dinor bútore mane hámaha itaráre mane ki goríbolla, complete clear goríbolla itaráre hon zagat asé de, hon durot táke de, iín beggún thíkana loi, iín beggún tarár hókumotor torfóttu action loibo hoiyé. Kintu ki iín asé mane hoóde itará hoóde dalal. Yar baade ar uggúa maiyafua, maiyafua íbaye asé mane suala sali goijjé de, eçe asé mane kessú maiyafuattú sal loiyé de uggúa maiyafuattú. Toi maiyafua íbaye hoódde, ar tuáñrare hon tará zalar, tuáñra kemot ki cánti asó náki ocánti asó? Eén zetó sual goijjé ar baade maiyafuaye hoódde, añára eçé kemor mazé táki no farir, añára kemot táki no farir de, mane hodún hóraf manúic uçíyore eçé kemor mazé yá beci beci añárar eçé 10 bosór uorlóti 30 bosór, 35 bosór, 48 bosór engila óiye de engila manúic uddá dóri dóriyore Bormar Mog bagire, íinoré loizai loizai kemottú modorasat loizai goi, mosídottú loi zargói, e iskulottú dóri loi zargói, ingila tingila hoiyóre mani Mog bagire besi félaidde ítara dhalar. Te yián hoiyóre zasé maiyafuar torfóttu mani ingila riport ókkol loiyé, loi baade zasé maiyafuare hoódde thík asé, añára buzí faijjí, cúkuriya tuáñre. Tóile ingila hoiyóre baade maiyafuare areggúa 12 bosóijja fua uggúattu usár loiyé. 12 bosóijja fua íbar nam Nur Alom, bafor nam óiye de Abdul Zafar. Tóile yar baade fuabáttu zettót mazé hoódde, óto tuáñrar ki hálot, kemor mazé tuáñrare zulúm gorér né náki zulúm nogorér? Fuabáye hani hani hoódde, fuabáye hoódde, mani añáráre eçé zulúm gorér, añára raitta gúm zai nofarir, añára iskulot zai nofarir, fonná fori nofarir, añáráre dóri dóri loi zargói, añára modarásat zai nofarir, iskulot zai nofarir, ar zasé añáráre eçé baijjá raitta óile guli mare, guli mare, añára gúm zai nofarir, añáráttu dhor lage, añárar laif borbad zargói, ingila hoiyóre fuabáye zasé, tuáñrare jenosaid zulúm hone gorér hoiyóre ar baade íbaye hoódde, RSO, Nobi Hosen guruf, baade Islam Mas guruf, ingila fua íbattú intarviu loiyé. Intarviu íba fua íbar loi 20 minit foijjonto fua íbattú intarviu loiyé, Abdul Momen hoóde íbaye. Ar uggúa zibá feraid dháhattú tíaiyé, íbaye zasé 5 minit ubar loiyóre sual zuab gorédde hoóde íbaye fuair bergín riport ókkol lekí loiyé sáñte sáñte. Báiyain, añár hóbor zeddúr aññí zasé, zeddúr zani faijjí eddúr. Kintu bái, aññí ítarar fúañti iddú accílam, aññí fúañti giyílam Surguri kemot, aññí ítarar bútore accílam, baade ítarar bútore accílam, fúañti fúañti ítarar fúañti giyílam aññí, zasé yíanor mazé zeddúr aññí buzí faijjí, zeddúr zani faijjí, eddúr. Ar ítara Ingilícor mazé sual goijjé dé eçé, Kukilinge ziín niki sual goijjé Ingilícor mazé, ziín niki sual ókkol goijjé, ítara hoódde añára RSO, añára zasé eçé mani ARSA loiyóre mani kemottu zasé ARSA re ki goríbolla, saf goríbolla añára uiththí dé. ARSA yar age zulúm goijjíl, baade ótolla ehón añára, tóile ARSA ya age zulúm goijjé ótolla tuáñra ya zulúm goródde ingila hoiyóre Abdul Momenottu hoódde ingila fúinni, baade aññí buzí faijjí, ibáre hoódde tuáñra RSO tóile tuáñra dhala, tuáñra manúic bisódde, Mog ókkolore bisódde, tuáñra kemot kotá tóile tuáñra goródde ingila buli hoiyóre Abdul Momenottu ibáre zuab diyé, ibáre muk faitó no de, ibáre mikká théli diyé. Te yíanolla buli bái, mui zeddúr buzí faijjí eddúr hakikot mazé mui ítara fúañti ebbe fúañti fúañti accílam, ar zasé eddúr eriya onora mun. Ji, ji, mor bái, beca beci cúkuriya. Onor kilip fán aññí fura koumor hañsé tulí dóijji dé. Añár viewers ókkole ar fura Ruáingga zati ókkole zeén naki buzí fare, eke Abdul Momen yóggua kemor mazé sófor óiyore hoddúr goijjé, añárar koumolla hondilla faida óibo, yián fura koumore fúnailam. Tóile ya one buzí faro de añárar koumor rasta hondilla óibo de yián. Incáalla Bangladec rifuzi kemor mazé yó laine aibó, onora thaimor ofikka goró, thaimor entezar goró, bec deri nái. Toratorittú toratori. Hók edde batel forók gorí faribá, Allaye nize dahá dibó. Zeén niki añárar murubbi ókkole Bangladecór hókumotor hoilla sai mari ek kumotor mazé eke Abdul Momenore kemot abailo diya. Hono maijjé en hoilé guli maijjé dé, héndilla no. Hoiyé dé, zaga borabor zaga siné dé, zaga borabor hoi aibólla baddó goijjé diya. Alhamdulillah, mor báiyain, onoráre hotá bicí hoó giyé. Onoráttu zodi kiyé fúnto hoctó óile onoráttu maf sai. Tóile añár bídiyo gán eddúr mafura di, acá gorí de onorá añí za hotá hoiyí de íntun kessú hotá amol gorí, kessú hotá buzí faijjó, kessú dilor mazé kúci aníba buli acá gorír. Bídiyo eddúr mazé céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.